Kan sama-sama bernafas, ikan bernafas, kita bernafas, tapi di dua tempat ini kita tak boleh bernafas dalam laut, ikan tak boleh bernafas di daratan. Siapa yang create itu semua? Berhala, matahari, pokok, patung, mana boleh. Ini kita diajak oleh Allah untuk berpikir bagaimana Allah yang mentadbir segala-galanya boleh disamakan dengan makhluk yang untuk mengurus dirinya sendiri tak boleh. Ini ingin diberitahukan betapa hinanya akal kalau tidak digunakan dengan betul. Dan lebih teruk, diperjuangkan akal yang songsang itu untuk untuk membela kebatilannya akan berhala-berhala yang disembah, walaupun mereka tahu itu Nabi Ibrahim ketika penggal kepala berhala-berhala itu kan. Kemudian ditanya oleh raja yang berkuasa pada ketika itu, kamu yang buat ini wahai Ibrahim? Kata Nabi Ibrahim, bal fa'alahu kabiruhum hadha. Yang buat itu yang besar tuh, kan kapaknya dari situ. Coba tanya kepada dia. Kata raja mengatakan, macam mana kami nak tanya dengan makhluk yang tidak boleh bercakap? Kata Nabi Ibrahim, kau dah tahu tak boleh bercakap, apa pasal kau sembah? Tahukah apa ketika mereka tak boleh nak jawab? Adakah insaf? Adakah mengakui? Adakah bertukar kepada iman? Tidak. Justru Nabi Ibrahim yang ditangkap. Justru Nabi Ibrahim yang akan dibunuh. Justru Nabi Ibrahim yang dihukum dengan dilemparkan dengan pelempar ke dalam api. Di sini akal bila ditundukkan dengan hawa nafsu akan lebih hina daripada orang yang gila. Jadi banyak orang ini tidak waras walaupun mendakwa waras. Termasuk juga orang yang minum arak. Sudah tahu arak itu bikin akal tidak berpikir lurus, tapi juga diminum. Katanya minuman segar, minuman menghilangkan stres, ya kan? Dihiasi dengan hiasan yang indah untuk menipu kepada otaknya sendiri. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fa amlaytu lil ladzina kafaru. Para rasul sebelum engkau wahai Rasulullah Muhammad sudah pun diejek, diolok-olok. Bukan kau seorang, bukan kau saja yang diejek, bukan kau saja dihina. Sebelum engkau pun nabi-nabi juga diolok-olok, dihina. Ini bahagian daripada tasliyah, menghibur. Allah menghibur nabinya ketika diperli, ketika dihina, ketika dituduh dengan macam-macam tuduhan. Dituduh penyair, dituduh penyihir, dituduh bomoh, dituduh gila, dituduh pembawa cerita dongeng, macam-macam tuduhan kepada baginda Rasulullah. Tak cukup dituduh dengan lisan, dengan dusta, diperangi juga. Kemudian diperangkap, gali lubang supaya masuk dalam, dibayar orang untuk bunuh kepada baginda Rasulullah. Semua usaha untuk membunuh baginda Rasulullah SAW. Namun kehendak Allah Subhanahu wa taala melindungi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa amlaytu lil ladzina kafaru. Yani kami biarkan apa mereka nak buat dulu, kami tunda hukumannya kepada mereka. Bila tiba waktunya akan dihancurkan sehancur-hancurnya. Fa kaifa kana iqab. Afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat. Adakah Allah yang mentadbir segala yang bernyawa, mengurus, memenuhi keperluan mereka, sama dengan makhluk yang tak boleh mengurus dirinya sendiri? Ayat ini memberitahukan atau ingin membuka minda dan bagaimana akal ini bila tidak digunakan dengan panduan wahyu, dia akan lebih hina, lebih gila daripada orang gila. Bila akal tidak digunakan dengan betul. Ayat ini mencabar kepada kaum musyrikin. Kata, hai kaum musyrikin, kamu sembah berhala. Tidakkah kamu pikir berhala yang kamu sembah ini adalah makhluk yang tidak boleh mengurus dirinya sendiri? Pernah ada berhala itu yang disandarkan di Ka'bah, pakunya itu lepas dan jatuh tersungkur. Yang bising, yang sibuk kaum musyrikin, jom kita angkat kita punya Tuhan, selamatkan kita punya Tuhan. Tuhannya. Tapi tengok bagaimana akal itu
meyakini makhluk yang tak boleh tolong dirinya sendiri, tak boleh untuk mengurus dirinya sendiri, dijadikan sebagai Tuhan yang seakan-akan boleh berbuat segala-galanya. Kira-kira akal seperti ini akal siapa? Waras atau tidak boleh berpikir seperti itu? Adakah sembahan kamu, berhala-berhala itu yang tak boleh menyelamatkan dirinya sendiri, kamu sembah berbandingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mencipta, mengurus, memberi makan, memberi segala-galanya kepada mereka yang memerlukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Siapa di kalangan makhluk ini yang tidak perlu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada makhluk yang bernafas? Manusia, jin, malaikah, tumbuh-tumbuhan, dan juga binatang, ikan yang ada di dalam lautan. Siapa yang menentukan rezeki mereka itu? Siapa yang jadikan alat dalam binatang yang namanya ikan boleh bernafas di dalam laut yang tak boleh bernafas di daratan? Dan siapa yang menjadikan alat pada tubuh badan manusia dan binatang di daratan boleh bernafas dengan segar, tak boleh bernafas di dalam lautan? Kan sama-sama bernafas, ikan bernafas, kita bernafas. Tapi di dua tempat ini kita tak boleh bernafas dalam laut, ikan tak boleh bernafas di daratan. Siapa yang create itu semua? Berhala, matahari, pokok, patung. Mana boleh? Ini kita diajak oleh Allah untuk berpikir bagaimana Allah yang mentadbir segala-galanya boleh disamakan dengan makhluk yang untuk mengurus dirinya sendiri tak boleh. Ini ingin diberitahukan betapa hinanya akal kalau tidak digunakan dengan betul. Dan lebih teruk, diperjuangkan akal yang songsang itu untuk untuk membela kebatilannya akan berhala-berhala yang disembah, walaupun mereka tahu itu Nabi Ibrahim ketika penggal kepala berhala-berhala itu kan, penggal semuanya, dipanggil oleh raja, kamu yang buat ini wahai Ibrahim. Kata Ibrahim, coba tanya sama yang besar tuh. Sebab semua berhala sudah hilang kepalanya, kecuali berhala yang besar saja ada kapaknya. Ya marhab, fadal Habib. Talana. Ahlan wa sahlan bil Habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Ahmad bin Jindan Ibn Syekh Abu Bakar bin Salim. Saya rasa al-ma'ruf la yu'arraf, semuanya sudah mengetahui tentang latar belakang Al-Habib Jindan sebagai pemimpin Majelis Ta'lim atau Pondok Pesantren Al-Fakhriyah, penterjemah terbaik kepada Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Alhamdulillah majelis cukup bertuah hari ini dengan kehadiran beliau bersama-sama kita bertepatan dengan malam 1 Rabiul Awal. Insyaallah kita akan mendengarkan daripada beliau beberapa saat lagi. Sa'atin kembali kali ini. Ketika Nabi Ibrahim sudah penggal kepala berhala-berhala semua, kemudian ditanya oleh raja yang berkuasa pada ketika itu, anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim? Kamu yang buat ini wahai Ibrahim? Kata Nabi Ibrahim, bal fa'alahu kabiruhum hadza. Yang buat itu yang besar tuh, kan kapaknya dari situ. Coba tanya kepada dia. Kata raja mengatakan, macam mana kami nak tanya dengan makhluk yang tidak boleh bercakap? Kata Nabi Ibrahim, kau dah tahu tak boleh bercakap, apa pasal kau sembah? Tahukah apa ketika mereka tak boleh nak jawab? Adakah insaf? Adakah mengakui? Adakah bertukar kepada iman? Tidak. Justru Nabi Ibrahim yang ditangkap. Justru Nabi Ibrahim yang akan dibunuh. Justru Nabi Ibrahim yang dihukum dengan dilemparkan dengan pelempar ke dalam api. Di sini akal bila ditundukkan dengan hawa nafsu akan lebih hina daripada orang yang gila. Jadi banyak orang ini tidak waras walaupun mendakwa waras. Termasuk juga orang yang minum arak. Sudah tahu arak itu bikin akal tidak berpikir lurus, tapi juga diminum. Katanya minuman segar. Minuman menghilangkan stres.
Ya kan, dihiasi dengan hiasan yang indah untuk menipu kepada otaknya sendiri. Ini cabaran dari Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya untuk berpikir dengan waras. Adakah Allah yang mengurus segala-gala keperluan makhluk sama dengan berhala-berhala yang disembah oleh mereka? Wa ja'alu lillahi syuraka, menjadikan untuk Allah sekutu-sekutu. Qul sammuhum. Coba bagi nama. Siapa nama-nama sembahan-sembahan kamu? Ya subhanallah. Mereka itu ambil batu, dibentuk batu, namanya saja batu. Kan? Kemudian dibentuk wujud tertentu, lepas itu bagi nama Lata. Yang Tuhan siapa? Batu itu asalnya batu, dibentuk jadi wujud tertentu, baru diberi nama Tuhan. Yang dicipta jadi Tuhan. Tapi ini nak bagi tahu bagaimana akal itu kalau sudah mengikut kepada hawa nafsu, maka dia tidak boleh lagi berpikir dengan waras. Bal qul sammuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirin min al-qawli bal zuyyina lil ladzina kafaru makruhum wa suddu 'anis sabil. Semua itu adalah tipu muslihatnya daripada syaitan yang mengganggu kepada manusia untuk menjadikan yang hak jadi batil, yang batil jadi hak. Wa may yudlilillahu fama lahu min had. Barang siapa yang disesatkan oleh Allah, maksudnya barang siapa yang memilih sesat maka akan disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, fama lahu min had, maka tiada sesiapa yang boleh memberi petunjuk. Oleh sebab itu salah satu nama Allah Subhanahu wa taala Al-Hadi, yang Maha memberi petunjuk. Datangnya petunjuk pada hakikatnya adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Asbabnya boleh nabi, boleh ulama, boleh asatizah, boleh binatang, boleh apapun juga yang boleh diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui makhluknya. Semuanya asbab untuk mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala yang Maha memberi petunjuk. Oleh hada dikatakan al-hikmatu dhallatul mu'min. Hikmah ini barang berharga yang hilang daripada orang beriman. Di mana saja dia dapat, maka hendaklah dia mengambil. Khudil hikmata walau min ayyi wi'ain kharajat. Ambillah kata-kata hikmah walaupun keluar daripada mulut sesiapapun. Kalau ada seorang alim besar pernah mengambil hikmah daripada perompak. Daripada perompak. Nah, perompak pun kadang-kadang dia diambil hikmahnya. Kalau satu perompak itu merompak satu kafilah, ada seorang alim di situ yang membawa bergoni-goni buku atau kitab yang tertulis daripada kulit. Saat perompak itu ingin mengambil goni-goni itu, orang alim itu mengatakan, ambillah apa saja yang aku punya kecuali yang ada dalam goni itu. Kata perompak, mesti ini barang berharga. Sebab yang lain suruh ambil kecuali yang ini. Kata perompak, apa ada dalam goni itu? Kali ini catatan yang aku catat selama aku belajar. Yang lain harta ambil, jangan yang ini lebih berharga. Kata perompak itu, kalau goni itu aku ambil. Engkau boleh ingat. Katanya tidak. Kalau begitu untuk apa kamu belajar kalau ilmu kamu bukan dalam otak kamu? Kata-kata dari perompak. Katanya dari situ dia ambil hikmah betapa pentingnya untuk menghargai ilmu untuk dihafal sebelum hilang daripada catatan. Wa may yudlilillahu fama lahu min had lahum adzabun fid dunya wal adzabul akhirati asyaqqu wa ma lahum minallahi miwaq. Bagi mereka orang-orang yang kufur tadi, adab di dunia dengan kekalahan dalam peperangan, adab di dunia dengan hijab daripada iman, dan juga di akhirat lebih dahsyat lagi hukumannya. Wa ma lahum minallah min waq. Tiada bagi mereka selain daripada Allah yang boleh melindungi dan menjaga kepada mereka. Setelah Allah menyebutkan tentang nasib orang-orang yang kufur, Allah ceritakan tentang orang-orang yang beriman. Mathalul jannati allati wu'idal muttaqun. Perumpamaan syurga yang dijanjikan oleh Allah. Allah tidak akan mengingkari janjinya. Kepada siapa Allah menjanjikan syurga itu?
al-muttaqun, kepada orang-orang yang bertakwa. Tajri min tahtihal anhar, akan mengalir daripada bawah mereka sungai-sungai, ukuluha daimun wa dhilluha, makanannya itu kekal. Katanya di surga itu kalau orang itu petik buah-buahan, dahan yang ada di surga, rantingnya itu akan mendekat. Kalau posisi orang yang ada dalam surga itu sedang baring, tak perlu dia duduk, apatah lagi nak panjat itu pokok untuk petik buah. Tapi itu dahan yang mendekat. Just dia perlu lintas saja dalam hatinya macam tu. Nanti dia mendekat. Gal qutufuha daniyah. Qutufuha daniyah. Dahan-dahan pokok di surga itu rendah, yakni merendah untuk dipetik. Bila dipetik buahnya, dimakan, gigitan pertama dengan gigitan yang kedua rasanya beza. Walaupun satu buah. Jangan lagi tanya buah yang lain. Satu buah itu, gigitan pertama dengan gigitan yang kedua, rasa yang kedua lebih sedap daripada yang pertama. Yang ketiga lebih sedap daripada yang kedua. Dan begitu seterusnya. Setelah dimakan, kembali lagi buah itu akan lekat di situ. Dia tak ada musim. Dia tak perlu siram. Dia tak perlu bajah. Buah-buah di surga. Oleh itu kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an berfirman wa utubihi mutasyabiha. Diberikan oleh Allah kepada penghuni surga pemberian-pemberian makanan mutasyabiha, serupa tapi tak sama. Serupa tapi tak sama, yakni nampaknya buahnya itu sama semua, rasanya tak sama. Ada kenikmatan di dalam surga. Tapi kita perlu sabar di dunia untuk mendapatkan, untuk meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita mendapatkan yang di sana, kita kena mujahadah di sini. Huffatil jannatu bil makarih. Surga itu dikelilingi dengan hal-hal yang mencabar kepada kita, yang sukar bagi kita. Nah, buat ini kata syarat tak boleh. Tapi kalau kamu taat, ini balasannya kamu surga. Wa huffatin naru bisyahawat. Adapun neraka dikelilingi dengan hal-hal yang mengundang kepada hawa nafsu. Dan surga ini bukan murah harganya. Perlunya pengorbanan daripada kita ini pada waktu umur yang singkat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita di dunia ini. Hanya dengan imtithalul amr wa ijtinabun nawahi, melakukan apa yang diperintah, tinggalkan apa yang dilarang. Mathalul jannatil lati wu'idal muttaqun. Perumpamaan surga yang dijanjikan oleh Allah kepada orang-orang yang bertakwa. Mengalir di bawahnya sungai-sungai, ukuluha daimun, makanannya itu kekal. Ada orang dia nampak burung di surga, kemudian dia ingin makan entah dengan dibakar ke, wallahu alam. Ya kan, hanya lintasan hati sahaja dia terus ada di hidangan gitu. Setelah dimakan diterbang balik. Tak ada yang mati, tak ada hilang di surga. Olehada kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan kami beriman dan istiqamah dalam iman, Tuhan kami adalah Allah dan istiqamah dalam iman, tatanazzalu alaihimul malaikah, malaikat akan turun berkali-kali kepada orang yang istiqamah dalam kata imannya. Alla takhafu wa la tahzanu, jangan kamu takut, jangan kamu sedih. Takut kepada apa yang akan berlaku di masa akan datang. Sedih kepada apa yang sudah berlaku. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, dan terimalah kabar gembira akan surga yang dijanjikan oleh Allah untuk kamu. Kelima, nahnu awliyaukum.
kami ini pembela kamu, penolong kamu, peneman kamu. Fil hayatid dunia, di dunia, fil akhirah, dan juga di akhirat. Di dunia di masa hidup, di dunia ketika nazak, fil akhirah ketika di barzakh sampai dibangkitkan. Mana ada orang lebih aman daripada orang yang dilindungi, dijaga oleh Allah di dunia dengan perlindungannya Allah Subhanahu wa taala, di barzakh dan juga di akhirat. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Bagi kamu di surga dapat apa saja yang kamu selera. Tashtahi yang kamu nak, dan kamu tahu yang kamu nak itu ada. Itu tashtahi. Kalau seorang mengatakan ana ashtahi syai'an, saya menginginkan dengan keinginan yang kuat kepada makanan tertentu, dia tahu makanan itu pasti ada. Walakum fiha ma tad'un, dan bagi kamu apa yang kamu dakwa, yakni kamu ragu-ragu boleh dapat ke tak boleh dapat. Itu perbezaan antara, subhanallah. Kita dalam Quran ini kalau tengok kalimat-kalimat yang digunakan pakai oleh Allah untuk meyakinkan kepada kita apa yang kita inginkan akan diberi oleh Allah. Yang kita inginkan dengan sungguh-sungguh karena kita tahu, atau yang kita bayangkan ini kira-kira ada atau tidak, akan diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mereka berada dalam surga. Hanya kita perlu dua hal saja untuk dapatkan semua itu. Apa dua hal itu? Melakukan apa yang diperintah oleh Allah dengan sungguh-sungguh, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Itulah yang Allah janjikan kepada orang-orang yang bertakwa. Hakikat takwa imtithalul amr, melakukan perintah dan meninggalkan apa yang dilarang. Dan tidaklah Allah melarang kepada sesuatu dan kita menghindarkannya kecuali Allah akan menggantikan untuk kita yang lebih baik daripada apa yang kita tinggalkan daripada larangannya Allah. Dan tidaklah Allah akan memberikan kepada seorang yang melanggar apa yang dilarang oleh Allah, yang dianggap indah dan nikmat olehnya, melainkan Allah akan memberikan kepadanya yang pahit dan susah kepadanya di dunia sebelum di barzakh. Dan tidaklah Allah memerintahkan kepada seseorang melakukan sesuatu yang mungkin berat bagi orang itu untuk melakukannya, melainkan kalau dia melakukannya akan diberikan indahnya dan manisnya perintah tersebut. Sehingga bukan lagi terpaksa melakukan, tapi seronok melakukan. Bila dianugerahkan oleh Allah, indahnya beribadah kepada Allah. Tapi perlu mujahadah dulu. Perlu latihan dulu. Berat untuk bersedekah, kalau kita berlama-lama bersedekah akan merasa seronok bersedekah. Berat untuk memaafkan, coba kita maafkan, lama-lama kita seronok memaafkan. Diberikan indahnya itu ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau di dalam maksiat orang itu diberi, kadang-kadang saat berbuat maksiat merasa seronok berbuat maksiat. Takkan orang boleh seronok buat maksiat, tak ada seronok ketika beribadah? Wallah mustahil. Tak mungkin orang akan merasa seronok bermaksiat lalu tak akan merasa seronok beribadah. Ibadah kan Allah yang suruh, maksiat kan Allah larang. Takkan akan diberikan manusia itu terpanggil untuk melakukan maksiat karena seronok dalam maksiat, tanpa dia masa terpanggil untuk melakukan taat kalau tak seronok dalam taat. Hanya kita belum rasa. Untuk rasa, kita lakukan istiqamah. Melazimkan diri untuk mendapatkan nikmat daripada ibadah tersebut. Naam. Ukulaha daimul wadhilluha, dan juga rindangnya dedaunan yang menaungi syurga. Kata baginda Rasulullah, di syurga ini ada pokok namanya tuba. Daunnya itu kalau orang berjalan di bawahnya selama 100 tahun itu belum habis nak melepasi rindangnya daun itu. Itu baru satu. Jadi luasnya surga itu berapa kalau satu pokoknya macam itu? Jangan sekali-kali menganggap apa yang Allah sediakan ini dalam bayangan kita dengan apa yang kita tahu tentang keduniaan ini. Lala, Allah jauh lebih hebat daripada apa yang kita bayangkan. Hanya kita perlu percaya dan yakin saja. Karena yang memberitahu kepada kita adalah
Allah Subhanahu wa taala pencipta kepada alam semesta. Tilka uqbal ladzina taqau, itulah nasib yang Allah jadikan untuk orang-orang bertakwa. Wa uqbal kafirina annar, sementara nasib orang-orang kafir di neraka. Semoga Allah lindungi kita daripada api neraka. Allahumma ajirna minan nar, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kita syurga bighairi hisab wala iqab wala taubih wala itab ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Rabbal alamin ya rahman ya rahim, salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin.